Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál preokupa ho kareta Estadu kontinua hala'o movimentu iha loron sábadu no domingu. Tuirmai, rona deklarasaun husi deputadu bankada Fretilin, Antonino Bianco. Foto, importante ona sai foto, tanba dala ruma ema sira-ne'e ita la hasai foto, jornalista la hetan, depois ikus fali mak ita hatete ne'e, hasai foto. Tanba ne'e, regras kleur tiha ona, regras kleur tiha ona. Só ke dala ruma ita governante sira mak ninia rame-rame, mós tau hasai foto. Ne'e problema. Jadi kuandu sira rame-rame, dari rame-rame mak bá iha ne'ebá ne'e, sira-ne'e, sira dehan funsionáriu. Ohin loron funsionáriu mós barak demais. Ne'ebé, ida-ne'e tuir regras la fó. Jadi, se hotu-hotu, diresaun, uluk-uluk ne'e regras, diretór nasionál, diretór, sira hotu, diretór ninia kareta. La iha ona kareta atu lori atu. Mas agora ita regras sira muda tiha. Entaun, quer dizer, ida-idak lori ona funsionáriu, lori kareta fatin-fatin ne'e, uluk iha. O kabu governu ne'e, dehan be, diretór sira, fó de'it osan be, fulan nian, sira bá servisu, ida-idak lori ninia, balu sa'e motorlet, balu sa'e kareta pribadi, balu ne'e, ne'ebé kareta pribadi, kareta, sabe, Estadu ne'e la.